Nisoenggipa ka·sachimenggipa sakantikon da·alni gnigipa kobolona rimchaksoa, dake an·tamni bakoba an·ching aditaming koborrangni gimin knae ba ma·sina skana gita man·gen. Na·simang koborrangko namnigenchim ong·ode salantion Cheraho BGKM-na ia channel-on dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko knasona gita man·gen. Indake na·simangna pring an·tam ia channel-on a·gilsakni koborrangko parakate on·angskaenga. Da·alni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·oden Gazaoniko koborrangko knasona gita man·enga. Daken batanggimin sal somoionin Gaza aro Israel baksa aditan dakgrikanio bang·an neng·nikanirangko man·enga aro bang·a manderangan an·tangtangni janggirangko gimaatenga. Uni gisepon da·aloba ian Gazani manderang aditan cha·agri ringagri ong·enba maming cha·aniko man·jaenba da·alo an·tangtangni janggirangko uamang gimaatna nangaona skangpilengjok. Koborrangko man·soani gitade ba kobor ra·chinggiparangna uiatani ba parakatani gitade Gazaona maming supply-rang dongjaha. Indaken supply dongjani gimin mija re·anggipa salni bako adita cha·anirangko USA-niba ra·angenba ba plane-rango ra·angenba uamangna galonimna on·paengachim, indioba chu·onga gita on·na gita man·jaenga. Indaken bang·a manderangan supply dongjani gimin okkria chakenba, okimu ong·enba, maming cha·aniko cha·na gita man·jaenba, iano an·tangtangni janggirangko gimaatna nangaona sokpilengjok inemna kobolo segatataniko knasona gita man·enga. Indaken Israelba uamangni supply-rangko da·alo off ka·aha, indaken Gazaona maming supply-rang cha·anirang dongjani gimin bang·a neng·nikaniko Gazao songdonggiparang da·alo man·engaha. Indaken uni gisepon aditan batanggimin sal somoirangonin dakgrikade dakgrika ba attack ka·ade uamang dontongjaenga aro Israelba Gazako attack ka·akon dontongna gita man·jaenga. Indaken baditana kingking uamang indake bobildinge donggen, uko darangba agana gita man·ja. Da·alo Gaza aro Israel baksa dakgrikanio maming dakeba nampilgrikani, maming chinba, maming dakba dongjaenga inemna kobolo segatataniko knasona gita man·enga. Minggipin kobolona re·baskaram, da·alo koborrangko man·soani gitade saksa Bangal, ian an·tangni jikgipa baksa Keralaona kam ka·na gita re·angpachim. Indaken ua jikgipakoba Keralaona rimangachim. Indaken da·alo uni jikgipako sawa bachi mai daka darangba agana gita man·jaenga. Indaken da·alo ia Bangal saksa mamingkoba dakna gita man·jaengjok. Indaken news-rangoba dingtang dingtang channel-ni gita uia uiataniko dakengachim, ia me·chiksako banoba nikgenchim ong·ode uiataniko on·pachina inemna da·alo bang·a manderangnan uiataniko dakenga. Uni gisepon na·simang je screen-o photo-ko nikengachim, ia me·chiksaan da·alo gimaenga, indaken Keralaona rimangenba una mi bijakrangko song·e on·china ba sachi on·china uni kam ka·miting somoio inemna ua mandera rimangpachim, indioba da·alo rasonggri be·e sawa mai daka uko darangba agana gita man·jajok, uni kam ka·miting somoio una cha·anirangko tarienba ra·angjaha, uni ja·man ua sandianiko dakbagenchim ong·oba uko biaponiko nikjaha. Indaken bachi re·anga, bachi katangako darangba agana gita man·ja. Haida, saoban rim·srokama ukoba agana gita man·ja. Uni gisepon da·alo dingtang dingtang news channel-ni gita ia mande saksa uiataniko dakenga, banoba nikgenchim ong·ode ia me·chiksako angona call ka·enba aganatpachina ba angona watachina inemna da·alo kobor ra·chinggiparangna parakatani ba uiataniko dakenga. Minggipin kobolona re·baskana, da·alo koborrangko man·soani gitaden Brazil-oni jean tourist manderang ba jiksesa India-ona songrebaengachim indaken India a·songko ba Meghalayako nikna sikenba uamang chel·begipa biaponi songreenba re·bapaengachim. Uno miting somoion Bangladesh ba Pakistan-rangona name dake naljokemna re·bana gita man·a tom·tomao. Uni ja·mano uni aditan re·baa songrebaa, uni ja·mano rama tongsana soko uamang walchangaha, indaken walchangani ja·manode uamang biaprangko tarienba ba an·tangni tusina ra·bachakgipa nokrangko tarienba uamang tuchakaha. Uno miting somoio, walni somoio saksni manderang uamangko chadrapaha ba ua me·asako ba segipako dokasataniko daka, uni ja·mano jikgipako sikdraenba namgija kamko ka·a. Koborrangko man·soani gitade uamangni kobolona uiatani ba parakatani gitade uamang India-onaba sokbaha, indaken bike ge·gniko salenba India-onan uamang sokbapilaha. Uni ja·mano ian Jalhan Dumha district-ona uamang sokaha, indaken walchangani gimin ua biapon tusiachim, indien tusimiting somoio, walni somoiosa saksni manderang uamangko chadrapenba namgija kamko ka·a ba segipako dokchichia, uni ja·mano jean jikgipa me·chiksachim uko walgimik saksni manderang namijakenba draemna til·eka. Da·alo uamangni kobolona parakatani gitade uamangna da·alo bilongen dukni kobol ong·enga. Indaken Brazil-oni uamang Meghalaya ba India-ko nikna sikenba indakpile songrebaachim. Uni gisepon da·alo namgijagipa manderang uamangko dokasataniko dakenba til·e gan·chaanirangko dakpiljok inemna kobolo uiataniko dakenga. Uni gisepon bang·a tourist-rangnan da·alo mikrakani ong·enga aro uamangna kenani ong·enga. Da·alo namgijagipa manderang an·chingni a·gilsako bang·ani gimin ia obostarangkoba songre songbataniko dakenggipa manderangba chagrongna nikna gita nangpilengjok inemna kobolo uiataniko dakpaenga. Minggipin kobol, kobolrangko matchotna skang mingsa app-ni gimin aganatna, jeni bimingkon Tree app ine mingachim. Na·simang ia app-o aditan tangka paisarangko kamaina gita man·gen. Dagen anga an·tangba ia app-oniko dingtang hajal hajal tangkarangko kamaina gita man·enga. Dagen app-ni gimin niatgenchim ong·ode, link-ko description box-o on·manjok, re·anman download ka·pachina. Download ka·ani ja·mano na·simangni phone-ona install ka·ani ja·mano phone number OTP gapatenba, na·simang spin ka·enba, 2000-ko ino free man·gen, ba 2000-chi na·simang ia app-o business-ko ka·na gita man·gen. Aro na·simang ia app-o business ka·jagenchim ong·oba, na·simangni bank account-ona direct na·simang ua 2000-ko withdraw ka·emna ra·na gita man·gen. Apsan dake iano lottery-ba donga, jean iPhone donga, Android phone donga, bike donga, tangka paisanaba na·simang ia app-o lottery-ko ra·na gita man·gen. Dagen bilongen namgipa app ong·a, na·simang jakkalna gita skenchim ong·ode jakkalbo, aro ripenskana share ka·eba ino 100prak tangkarangko kamaina gita man·a. Aro na·simang sak 10-na share ka·o 1000, sak 100-o na·simang 10000 tangkarangko ia app-oniko man·gen. Bebe na·simangna app namani gimin joljol ia kobolon parakate on·angenga. Na·simang jakkalna gita skenchim ong·ode, link-ko description box-o on·manjok, re·emna download ka·emna phone number OTP gapatenba jakkalpachina. Dema jemang jakkalna sikja, uamangko draja, jemang tangka paisarangko bang·en man·na sika, ba iano kamaina gita sika, uamangnasan uiataniko on·paenga. An·chingni kobolrangde iano matchota, nisoenggipa sakantiko mitelbea, na·simangni kobolrangko chakchike knaanina, dagen knalpringni bakoba an·ching aditaming kobolrangni gimin knaiba ma·sina skana gita man·gen, nisoenggipa sakantinan antam nam.